thangtum kawl a ni le tha. A masan, Vaiphei Welfare Association Shillong min in chibai ka hung bûk ahi. Pathian in lem ei tipi kinêm in a hung tung ding February tarik 22, kum 2020 Kiginni a hin Mojibut Lentual Shillong ah Vaiphei Welfare Association mapuina in Awllen Gualnop thupi tak a mat a kigo. Zia na chun namlam leh pipu chawndan ah gualsiak bawlna leh helna chi chuam chuam bawl ding ti ahi. I nam puan doithaw tak kibât chiat in, kuale a têk a khang naupangte tiang ah thanuam tak a hung pang chiat dingin VWA Shillong min in ngaina tak in ka hung chial ui. VWA Shillong dam sawt hen. Thangtum kawl a